Riigikogu kultuurikomisjonis tutvustatud Tallinna eestikeelsele õppele ülemineku kava sai kiita. Enne kõike tuleb selle juures aga toetada õpetajat. Selleks, et nad saavutaksid nõutavad keeletased ja oleksid õppeprotsessi juhtimiselt tõhusad. Selle nädala jooksul õpivad Tallinna koolilapsed fotograafiska restoranis jätkusuutlikult süüa tegema. Täna valmistati kikkerherne muussi ja pastat. Tallinna eestikeelsele õppele ülemineku kavas on mõndagi, mida riik võiks eeskujuks võtta. Näiteks õpetajate keeleränne või abiõpetajate süsteem. Tallinn vahetab eestikeelt kõnelevaid vene õpetajaid koolide vahel, et nad saaksid eestikeelses keskkonnas parema keelekogemuse. Me peame toetama meie õpetajaid enne kõike, selleks, et nad saavutaksid nõutavad keeletased ja oleksid õppeprotsessi juhtimiselt tõhusad. Me pakume juba järgmisest nädalast ka keeleäppide kasutamist õpetajatele, kes soovib oma keeletaset tõsta. Ja loomulikult kõik need muud tegevused järgmisel aastal, ka kogupäeva kooli kontseptsiooni rakendamine ülemineku koolides ja ka metoodilis-didaktiline toetus meie õpetajatele ja ka õpilastele. Täna käis abilinnapea Kante Tallinna kavast kõnelemas Riigikogu kultuurikomisjonis. Tallinna plaan võeti üsna hästi vastu. Mis kõige rohkem nagu meelde oli see, et on plaanis tegeleda nii-öelda keelerändega, et siis vene emakeelega kooliõpetajad, kes siis on õppinud eesti keelt rääkima, läheksid siis eesti kooli ja lasteaeda ja vastupidi. Et see on nagu väga tervitatav ja oleks hea, kui riigis ka tehakse selliselt, et näiteks Ida-Viruma õpetajad, kes siis omandavad eesti keelt, tulevad ka keelerände korras siis mujale, kus on seda eestikeelset keskkonda rohkem, eestikeelsesse keskkonda kooli. Abiõpetajate süsteem vajaks riigil rohkem läbitöötamist, nentis Heljo Pikkov. Tallinn kasutab abiõpetajaid ja see on kahtlemata tõhus meede laste aitamiseks. Esimest korda Tallinna ajaloos kokku tulnud linnaelanikest koosnev rahvakogu saatis enda ideid edasi linnavalitsusele. Ettepanekuid oli mitu kümmend ning peamiselt juureldi selle üle, kuidas siduda Tallinna haljastust ühtseks tervikuks. Tallinnas esimest korda kokku tulnud 50 vabatahtlikust linnaelanikust koosnev rahvakogu saatis linnavalitsusele edasi 39 ettepanekut, kuidas muuta meie linna keskkonda loodussõbralikumaks. Näiteks on rahvakogu liikmed üks meelel, et Tallinnas peaks autoliikluse piirkiirus olema madalam ning et arendada tasub ühistransporti ühendusi ka lähivaldadega. Suur osa ideid keskenduvad ka linna haljastuse edendamisele. Minu jaoks oli üks olulisemaid või mulle jaoks huvi see, et näiteks arvestataks ka rohkem siis ka mitte ainult rohega, vaid ka siis nagu sinivõrgustiku loomisega, et olekski tänavatel nii-öelda võib-olla teepeenradki, kus siis saaks vesi endis voolata. Ja see ettepanek oli ka siin täna ja see läks ka läbi, et loodetavasti siis tulevikus arvestatakse sellega rohkem Tallinnas. Millise signaali annavad elanike välja pakutud ettepanekud aga linnaametnikele? See kurss, mida me oleme võtnud rohelise pealinnana, inimesed peavad seda õigeks, aga nad tahavad, et need tegevused, mis on olnud siiamaani pilootprojektidena, et need muutuksid süsteemseteks. Rahvakogu liikmeteks kutsuti nii noori kui ka vanu erineva taustaga inimesi. Valik tehti juhuvalimi meetodil. Need, kes osalesid, see 50 liiget rahvakogus oli tõesti väga selge läbilõige meie väga mitmekesisest elanikkonnast Tallinnast. Tallinn on mini Tallinn. Rahvakogu ettepanekutega on kõigil huvilistel võimalik ka tutvuda alates 9. novembrist veebilehel greentallinn.eu. 10 aastat on Eesti koolides kiusamist ennetatud ja vähendatud Kiva programmi abil. Tulemused näitavad, et koolides, kus programm on kasutusel, tõuseb laste õpimotivatsioon ja koolimeeldivus, suureneb akadeemiline edukus ning väheneb ärevus ja depressiivsus. Eesti koolides, kus Kiva programm kasutusel on, õnnestub juba esimese õppeaastaga kiusamise all kannatavate õpilaste hulka vähendada keskmiselt viiendiku võrra. Kiva toel õpivad lapsed paremini toime tulema oma tunnetega ning kaaslastega suhtlemisega.
Ehkki Kiva on nende 10 tegutsemise aasta jooksul jõudnud neljandiku Eesti koolidest, on tänu haridustöötajate põuale paraku kiusamise vähendamise teema varju jäämas. Väga keeruline on motiveerida tänast Eesti õpetajat võtma veel aega selleks, et toetada selliseid õpilasi nende pehmete teemadega ja aidata õpetajatel jõuda selleni, et tegelikult akadeemiline edasi jõudmine ei saa olla olulisem kui õpilaste heaoluga seotud teemad, sest psühholoogid on juba ammu kindlaks teinud, et õppimine saab toimuda ainult siis, kui tuntakse ennast turvaliselt. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart valutab samuti südant koolis toimuva üle, eriti selle valgel, kus õpetajate tuleviku väljavaated palgatõusu osas on küllaltki kesised. Kui õpetaja on stressis, siis ta ei saa pakkuda seda vajalikku keskkonda, seda vajalikku energiat enda poolt ja siis on ka laps stressis ja kui on laps stressis, siis loomulikult tekivad ka probleemid. Kiva 10. sünnipäeva väises ka president Alar Karis, kes on veendunud, et koolikeskkond muutub sõbralikumaks, kui probleemidest räägitakse. Tuleb seda teadustada, et kooli kiusamine kui sein on olemas ja tulla teha kõik selleks, et siis kiusamist ei ole, et ka õpilased, õpetajad saavad aru ja leiavad lahendusi, et seda vähendada. Kindlasti ma olen ka selles veendunud, et seda nullini viia ilmselt ei ole võimalik. Programm on aidanud lahendada või leevendada kiusamisjuhtumeid 98% ohvrite jaoks. Ja mida turvalisemalt ning vabamalt lapsed end koolis tunnevad, seda kergemini jäävad ka teadmised külge. Armastus käib ikka kõhu kaudu. Euroopa roheline pealinn Tallinn kaasab keskkonnateemadel mõtlema ka kooliõpilasi, tehes seda läbi toidu. Nimelt novembrikuus toimuvad Fotografiska restoranis jätkusuutliku toidu valmistamise töötoad. Mis te täna teete siin? Me teeme kikerhenne vedelikku ja šokolaadi mausse. See on teie tavaline igapäevane söök? Ei, ei ole. Kas see on raske ülesanne? Ei ole nii raske. Kui jätkusuutlik näiteks teie koolipere on, kui jätkusuutlik on teil kodus menüü? Võib öelda, et nii ja naa. Et vahepeal on nagu rohkem, vahepeal vähem ja niimoodi. Fotografiska restoran on jätkusuutliku ja keskkonnahoidliku toidu valmistamise üks suunanäitajaid Eestis. Ühtlasi on restorani tunnustatud Michelini rohelise tärniga. Seega parim koht, kus ammutada teadmisi gastronoomia vallas ning saada targemaks, kuidas kodus koolis puhkehetkel valmistada jätkusuutlikult head ja paremat. Kõik algab planeerimisest, et sul võimalikult vähe seda biojäädet tekib ja oma ostud ja käitumisharjumused niimoodi läbi mõelda, et ei tekiks või tekib väga vähe. Et see ongi eesmärk natuke neile ideid anda, kuidas saab ka süüa teha ja läbi mille saab väga maitsva toidukorra isenesest valmistada. Ja nagu sa näed, meil ei ole ainult biojäätmed siin laua peal. Kõige parem kokk on ikka tühi kõht. On tõesti. Selle suudan väga hästi nõustada. Jätkusuutlikkus. Mis asi see on näiteks, kui me räägime nüüd toidulauast ja menüüst? Ei oska vastata kahjuks sellele küsimusele. Pigem see, et oskad ise süüa teha ja oskad ise valmistada neid asju, mida sa sööd. Sa oskad väga hästi teha, ma vaatan, et nuga käib. Ja ma tänan. No natuke ise kodus kaden süüa, peab varjutama. Tänane menüü, kas ta on selline keeruline või pigem väga lihtne? Ütleks selline vahepeal, ega väga ekstreemses otsadesse ei lähe see. Kui ma küsin kooli menüü kohta ja kodu menüü kohta, mis on kõige suurem erinevus? Selline valikuvariant on kooli menüü selline väga suur. No kodus sa teed neid toiti, millega sa oled harjunud tihti. See menüü väga tihti ei muutu, aga kooli menüü igakord on mingi muu asja. Kui vanema hüvitis on lõppenud, laps ei käi veel munitsipaal lastaias ja pere kasutab lapsehoiu teenust, siis maksab linn lapsevanemale lapsehoiu toetust kuni 264 eurot kuus. Nüüd on aga linnal plaan toetuskorda muuta nii, et edaspidi läheks lapsehoiu toetuse summa otse teenuse osutajale ja lapsevanem saaks arve, millest on toetussumma juba maha arvestatud. Eelkõige on vaja muuta kogu süsteemi kasutaja sõbral. Ja selleks, et lapsevanem näeks vähem vaeva selleks, et taotleda neid toetusi. Millised tingimused peavad aga toetuse saamiseks olema täidetud? Täpsemat infot leiab aadressilt tallinn.ee teenused lapsehoiu toetus.
Ahtri tänav, mis sundis autojuhte Rotermani soolaalao juures üht harupidi kitsastes oludes sõitma, avati täna taas autoliiklusele. Ka bussiliinid number 8, 20, 20A ja 66 sõidavad Ahtri tänaval oma tavapärasel liikumisteel. Peatus Siimeoni ajutine asukoht on aga Laeva tänav 2 hoone juures. Rohkem infot veebilehel transport.tallinn.ee. Tallinna linnamuuseumi näitus Kõlvatu Tallinn toob sel hooajal kaasa loengusarja, mis avab linlaste seksuaalse ajalooga seotud teemasid. Esimene loeng sarjas toimub juba homme õhtul. Tallinna linnamuuseum alustab huvitavat loengusarja seksist ja seksuaalkäitumisest. Esimene loeng tuleb juba 7. novembril pealkirjaga Kas seksist on okei rääkida? Seksuaalsusega seotud müütidest ja tabudest ühiskonnas. Väga paljud asjad ei ole mustvalged või et on nii või ei ole nii. Ja peamiselt räägimegi just nimelt sellistest häbist, tabudest, müütidest, piiridest ja ka seksiskriptidest, ehk siis sellisest käsikirjast, mille järgi inimesed arvavad, et peaks käima nende seksuaaleloga, kui nad saavad aru, et iga üks võib oma enda käsikirja ise luua, et see on juba miski, mis on väga selline kuidagi pingest ja häbist vabastav. Loengud kõlavad näituse Kõlvatu Tallinn juurde. Räägitakse prostitutsiooni probleemidest ja regulatsioonidest nii kaugemas kui ka lähemas ajaloos. Järgmisele tuleb Made Isak detsembrikuus rääkima sellest, et kuidas oli avalike naiste elu 19. sajandil 20. sajandi alguses. Olev Liivi, Kenni, ajaloolased, Ardo Ranne, kes on siis see, kes aitas ka prostitutsioonil 90. lõpp peale panna. Tuleb ka kondoomide valmistamise töötuba. Ja läheme ka Tartule küll, et seal tuleb üks eraldi ekskursioon Tartu linnas just samal teemal, aga just nendel kõlvatudes või noh, õigemini nendes kõlvatuses kohtades, mis on Tartu linnas. Täpsem info loengusarja kohta on Linnamuuseumi kodulehel. Loengud toimuvad Tallinna linnaelu muuseumis Vene tänaval. Enne loengut on võimalik saada ka näitusest Kõlvatu Tallinn väikene ülevaade. Soe sügis ilm püsib ka järgnevatel päevadel. Vaatame üle, mida lubab ilmaprognoos Tallinnasse. Teisipäeva öösel on pilves ilm. Aegajalt sajab vihma ja võib olla udu. Soojakraade on 6-7. Homme päeval on enamasti pilves ilm, võib sadada vihma ja sooja tuleb 7-8 kraadi. Ööl vastu kolmapäeva on pilves selgimistega ilm. Sajab vähest vihma ja õhutemperatuur jääb 3-5+ kraadi vahele. Kolmapäeva päeval on pilves selgimistega ilm, võib sadada hoovihma ning sooja on 5-7 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm ning võib pisut vihma sadada. Soojakraade tuleb 2-4. Neljapäeva päeval on ilm pilves ja sajab vihma, sooja tuleb 6-7 kraadi. Ongi kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul. Meie lood on kõik leitavad ka kodulehel pealinn.ee. Ilusat õhtut!